Shalom. Shalom. Horas madihita salukna sian hami perhaladoni huriata madok mauliate tuhamu sude ruas nama dohoti parmingguan di apala sadarion tuhat tama nama masu-masu marhition hupangido hami madohot hormat tuita sude asa denggama tapake masker tai saliling madohoti parmingguan. Selamat hari Minggu madihita saluhukna ruas ni tuhata. Nunga sahat kita tu minggu parjolo dung epipanias. Topik ni minggu sadarion madok. Yesus anak ni debata. Ia na di tanggal 6 Januari ima hari epipanias. Parningota di haroro ni parroha sia purba. Laho manoba Yesus na baru tubui. Gok hagogoon hasangapon dohot hamuliaon do Jesusi napatutoru dirina. Anggiat malam patar tuhita huaso dohot hadirion ni Jesusi atong tasoba maibana martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amen. Marede mahita sia bukuede nomor 2. Kita mulai sian ayat sada 1 tolu. Sai sirutu
hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Songonodo nina Tuhan Jehovah, hehe maho, marsinodang maho, ay narodo panodangmu, jala hamulian ni Jehovah besar di atasmu. Haleluya. Ale Tuhan debata amana marasi roha. Hudok hami mauliate tu hosian nasa roha nami. Ala di jauho hami sian haholomot tu hati urun. Mar hite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya dirajai todim na badiai ma hami. Asalam gadda haporsiaun nami. Jala asalam badia parangin nami. Unang marlidang binahin ni portibion. Asa sahat hami rap dohot akan na porsea di guarmu. Tuhang uluan na sora suda. Mar hite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggu sadarion, ima patik palimahon sahat tu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Ikon pasangapa mudo na torasmu, asa martua ho, jalalileng mangolu di tanonan nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paonopon. Unak ko mamunu. Patik papituhon. Unak ko mangalakup. Patik pawaluhon. Unak ko manako. Patik pasiahon. Unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohod donga jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongamu. Manang naposona bawa. Manang naposona boru-boru. Manang lobuna. Manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya parkukui mahami, mangulang kartu batik-batikmi. Amin. No
atau potima dosa tanagodangi tu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan. Para si rohami dahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajat do hami tubu. Jaladang adong haporsiaw di bagasan rohanami hian. Saluhut do hami manibil sian akka dalammu. Masay godang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asin ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobartu asin ni roham. Dohot denggan ni basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus. Marparmuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasan ni dosata. Songonodo hata ni Tuhan Jehovah. Songonodo pakaholong ni debata di portibion. Ola do anak na nasasadai di lehon. Asaw nang mago ganup na porsya di ibana. Asa hanguluan na saliling nilileng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di kijang. Amin. Hatani debata turpu dimingguta sadarion ima natar surat di Yesaya 40 mamukka sian ayat sada sahat tupitu tajahama margati soring. Alai anggon waing songonodo hatani Jehovah si topaho ale Jakob jala si jadi ho ale Israel unang ho mabiar ayahu do siluluhon ho nunga pola hujo guarmu au napunaho. Ai molo di bolus ho aek dongammu doau. Manang ditari pari ho aka batang aek dang umbagana ho. Tung sura pemarbadan ho di bagasan api dang mosokonon na ho. Jaladang gor ho hamenona di dilani api. Ai ahu do Jehovah debatam nabadia ni Israel si paluaho. Nunga pola hulehon Misir bahen perdengananmu. Kus dohot seba sikatmu. Libahe na arga doho huida. Marmulia jala au makaholongi ho. Jadi hulehon jolma sikatmu. Jala aka bangso sikat ni tondim. Unang ho mabiar ai donganmu doau. Para okuma pinoparmu sian habisaran.
Jala papungoku ho sian hasudutan. Dohono kumatu utara paulak. Doho tudang sina unang tiopi. Togihon ma aka anakku sian nadau dot aka boruku sian ujung ni tanoon. Ganup jolma naung pangguarhon guarhu. Jala naung hutopa bahen nasangapoku. Naung hujadihon rodi naung hubahen ima sahatna. Martua do akan natumangihon hatani debata jala no peopsa. Amin. Taha tidakon ma haporsiaut tai, songon nahina tidakon ni dongata sa haporsiaut di saddo portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumapalangit dohotan. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman na tinupon ni si Maria, na gabi-gabi seton di parbadia, andorang suabuhuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman di Silatus, na mati terpajal doi bana di hau pinor silang, na tua tubana todung di tanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgu, lau hundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di simai bana pemamula suatu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di ton di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria topal nyala Kristen akan na badia, do diasan dosa, do diatai na mandok, mulak mangulu sugut daging ni halak na mate, do diangaluan na sora sudah. Amin. Tabegema titing di huriata di bagasan nasa minggu.
Tikting Minggu sia Januari 2022. Di pabotohon tusude ruas ni Huria, saleleng masa pandemi COVID-19 sia, tikting dan pola di jahahon sude. Kuota hundulan ni Rias. Di pabotohon tusude ruas, mamuka sian Minggu tanggal sia Januari 2022, kuota hundulan ni ruas gabe 75% sian kapasitas bangku gereja saleleng pandemi COVID-19 sia di level sada. Persembahan ibadah Natal keluarga dan ibadah keluarga tahun baru 1 Januari 2022 pukul 00 WIB. Di pabotohon tusude ruas asa tapasahat ma pelean Natal keluarga dohot pelean tahun baru keluarga pukul 00 marhite parhalado sektor tabe manang tu kantor gereja. Dak danak nasorang di basa-basahon di Batado sada dak danak boru na di hari Jumat 31 Desember 2020 sada tu keluarga S Simanukalit boru Raja Guguk Jalan Dewa Ujung Ciracas masuk sektor walu. Hipasdo dak danaki songoni nang natorasna. Tatanya koma asa gabe dak danak nahaseai tujuluan ni arion diadopan ni natorasna keluarga tarlumobima diadopan ni di bata. Di basa-basahon di Batado sada dak danak boru na di hari Rabu 5 Januari 2022 tu keluarga ZA Fernando Simajuntak boru Raja Guguk alamat Jalan Raya Cipayung nomor 8 sektor 2 Hipasdo dak danaki songoni nang natorasna tantangnya koma asa gabe dak danak nahase tujuluan niarion diadopan ni natorasna keluarga tarlumobima diadopan ni di bata. Celengan 1.000 per hari untuk dana pensiun HKBP. Di pabotohon tusude ruas ia celengan 1.000 per hari saleleng satahun atau taretong mamuka sian tanggal 1 Januari 2020 sada sahat 31 Desember 2020 sada nunga boy tapasahat tu parhalado sektor tabe manang langsung tu kantor gereja. Lao pamurahon pasahaton asa hupangidohami di bagas tabema tabuka celengani. Asa holan hepeng naima natapasahat godangna 385.000 rupiah. Alai tu akan nama kilala di pasu-pasu ni Tuhan denggama lobi siani tapasahat. Songonima tikting dihita mingguan. Tabegema kor virtual nani batoni kor punguan ama. Jehovah do partano bato aku, Jehovah do partano bato aku, ibana bangun diaki, ibana do haposaki, tung soma biarau disi, Jehovah do partano bato aku. Jehovah do partano bato aku, pagago isumurudo, si polisi kotaludo, monang doa, say monanga, atua oku doho Tuhan, aporusaku doho Tuhan, atua oku doho Tuhan.
lambuki tungsa biara tungsa sahutana ai horo bangasa holokku guru dio sude golukku nago ode bataku pinu jigo armi atua hoku doho Tuhan aporusaku doho Tuhan atua hoku doho Tuhan bangun diaku doho Tuhan tungsa sumor kita tungna segala nampe mangusui di lambuki tungsa sabiara tungsa sahutana ai horo bangasa holokku guru dio sude golukku nago ode bataku pinu jigo warni ai horo hatua hoku Tuhan ai ho pataro bato aku Tuhan. Mare dehita sia bukuede nomor 137 ayat 1 2. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti hati-hati doot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita kamanginang. Laos marihition pinasahat ma tuhita ruas nihuria Cipayung Cilangkap. Selamat tau baru marihita saluhutna. Hatani debata si hangudu honota di minggu perjoludung Epipania Sadarion tersurat di Evangelium Lukas bidutolu mamuka ayat 15 rodi ayat 17 dot ayat 21 rodi ayat 22 takasma tapai hutihut managam-nagam do bangsoi diri pube di bagasar rohana taringot tu si Yohanes atik beha Kristusi ibana gabe dia lu si Yohanes manasida saluhutna au do tutu madidihon hamu dohot aik alai na Roma nagumugo sianau nahurang tamado au makar hari tali ni sipatuna didihono ni ido tu hamu tod di parbadia dohot api. Di tanganna do purpuran,
payason nama pardegianna, papungonna do emena tu sopona, alai tutungonna do hurak kami tu api na soramitop. Alai uju tardidi na toropi saluhutna, gawe dohot ma Yesus tardidi. Jala dinamartangiang ibana mukap malangit. Jala mijur matod di parbadia tu atasna marupa song darapati. Jala masa masuara siya gijang songonon. Hodo anakku haholongani, lomodo rohakku diho. Olat nido sahatna. Huriane na holongan di bagasan gori Tuhatta Yesus Kristus. Adong dua barita masa di akhir tahun 2021 do di awal tahun baru 2022 na manguji taringot tu kejujuran. Ima marhite dua halak parupuan na menemukan dompet yang berbeda tempat, jala berbeda akka isina di bagasan. Ra nunga taboto manak TBG baritai. Perempuan yang agak lebih muda menemukan dompet di daerah Bandara Soekarno-Hatta, tiki di bereng perempuan non karyawani, dan apalah dibuka. Alai begitu ditemukan, utuh dia menyerahkan kepada atasannya. Alasada di mana songot parkariu jui bana adonggo prosedur naikot di hulaun. Jala viral do baritai, jala sahat donang tu seorang ahli hukum matadok Ima Hotman Paris Hutapea sengaja mengundang dia dan bertanya kepadanya, kenapa ibu tidak mengambil atau tidak membuka serta tidak mengambil isi dompet yang ibu temukan. Sebenarnya dompet itu berisi banyak uang, hampir miliar dot aka kartu-kartu yang sangat berharga. Tetapi dia menjawab, itu bukan hak saya. Saya menemukan secara prosedur kerja, saya berikan kepada atasan saya. Hama kanang los marhite diganjar maibana, dinaikkan ma pangkatna, jabatanna. Jala berikutna muse adonggo akka silas niroha manang hamolateon di jalu ibana, alai anggo sian na puna dompeti di saksyon ibana do dangadong di jalu ibana agya aha. Napaduahon perempuan na agak terbang menemukan dompet dengan isi uang di dalamnya sekitar 600 juta. Alai dung didapot ibana, dibuka ibana, dipakai ibana. Ala kebutuhan. Dung terproses ibana disukun ma, kenapa ibu membuka dan membelanjakan? Karena kebutuhan saya, maka saya gunakan. Hama kadongan alonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus, dua wanita, dua perempuan yang memang diuji tentang kejujuran. Ketika mereka sedang menemukan sesuatu yang sangat berharga dalam kehidupan ini. Tetapi satu menunjukkan sikap yang memang tulus, jujur dia, walaupun dengan melihat isi dompet itu sebenarnya ada godaan. Tetapi dia tidak sesen pun, bahkan membuka isi dompet itu pun dia tidak berhak. Karena dikatakan itu bukan hak saya, itu hak orang lain dan itu punya orang. Alanima marhite jamita sedarion di minggu Epifanias na parjulu namar lapatan hapapatar ni debata ama anak doto di perbadia di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ahado di papatar debata marhite Yesus Kristus tungulun ya kajolmatorob. Songoninang tu bagasan ngulut taganup marsada-sada
Di naung tahilala basa-basa ni dibata patari parho kita siat tahun naburuki tu tahun 2022 tahun baru sadario. Alani marhite Evangelium Lukas macetakas di baritao di hati dakon taringot tu si Yohanes Padidi. Ima sada panurirang nabalga di tonga-tonga ni halak Yahudi di masa perjanjian lama. Takasdo diboto disadari si Yohanes Padidi pabua na sinuru ni debatado ibana, na pinabakit ni debatado ibana, nagabe songon si totas nabur. Lahu mempersiapkan jalan Tuhan ima haroroni Mesias si palua na pinarbagaga ni debata paluahon bangsona sian hamaguan sian dosa. Alai ditikki na marjamita si Yohanes Padidi kamanginang boy dolongang rohatta. Jala mungkin suku-sukur rohatta buasa mapola di halongonan si Yohanes Padidion marjamita hatihai. Daksongon na kapartamitaon natadu pinatulaw si ganupari. Adong na marjamita, adong na tumang jamita, jala buhi tapado buhi. Ala partikian ni si Yohanes di masa perjanjian lama memang nungaliling dang marsuara bihata ni debata, jala dang adong be akka panunganasing na sinuru ni debata, laho manuarahon sakap ni debata di tonga-tonga ni Portibio. Ala nililing na partikian ni boydo gabi halak madoksong non. Dang adong be sihirim. Dang adong behata ni debata si begion na manukoli roha dok margoni. Jadi gabi mulak ma akka jol manatoropi turagam ni akolon na si ganupari sopola dong be kepedulian laho tu mangihon hata ni debata marhite-hite akka na pinabakit dot na sinuru ni debata. Tadok mau nang dibahasa basata terjadilah masa kepakuman yang begitu panjang. Allah dinarosan Padidi na sinuru ni debata marjamita ibana di halongonan lazisido ikon hati dakonota kamanginang margugo do debata di bagasatod di parbadia. Lau patubuhon lau mangukap rohannya kajol manatorop manang di partikia dia manang di ngaran dia paibana asa tu mangihon hatani Tuhani. Jadi dang magopo manang marisuang jamita ni si Yohanes Padidi. Nama cuarahon madog paubahamu ngarohamuna ay naing songgop maharajau ni debata. Namarlapatan iko terjadi pertobatan. Iko terjadi panol salio diri. Iko rona sida manesa dosa na marhite-hite nama jalo Padidion marhite aik na pinasahat ni si Yohanes Padidi hati-hai. Laos dibaga seperti kianima kamainang berengot tadi son macai managam do bangsoi adigan maro Mesias nabui paluhon nasida daksiat dosa manang hamaguan. Alai na utama adalah membebaskan mereka dari kuasa penjajah Imaharaja Rom hati-hai. Jala dipikir nasida do Mesias si peluai ro ibana di bagasan habangsa nama cai belga situtu. Alai di haroron sespadi di hati-hai di dok madianak kidiayaton managam-nagam do bangsoi ai di surah rohana si Yohanes Padidi ido Mesiasi. Alai hama kadongan elongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Mar perdomuan kitu jamita na perjuludoki. Adong do kesempatan ni si Yohanes Padidi mamakai partikiani mangalap sangap, mangalap puaso, pati bohot dirina, madok audo Mesiasi. Alai dang roha pikiran ngolu sikap si songoni di patuduho sadana poso ni dibata. Panadaon di ulau na jinalona siya debata ido natuk patutoruhon dot paserepon rohani si Yohanes Padidi.
Jala marhite huwaso nito di porbadia, namian na mangula di bagasan hadirion na, di haporsaibana, di hatidakon ibana do, ikon marparbue do hata ni debata, na pinasahat ni naposona, di bagasan kejujuran, ketulusan, do di bagasalas niro. Iba na torop akacul mayro, siya na kainganan na maragan makingani. Laho mangaleho dirina asa dididi. Alay dot sada pemahaman, padidion na pinasan, padidi adalah padidion pertobatan, hamubaon ni roha, panolsolio dia kapangalaho, dia kapikiran, dia kapabahenan, na sohobar tulomon ni rohani Tuhan. Asa tabereng di siya kamanginang, sada pribadi si tiruod do, si Jonas padidi, dihatoruhon ni roha, dihaserepon ni hadirion. Dang dipakai bana kesempatan ni hurok nakingani, audo daw. Alay di hati kenibana, gariau sadiri, dang tama makar hari, tali ni sipatuna. Akamanginang, akainang, na iloh di bagasa Tuhan Yesus Kristus, molonunga sahat makatai taringot tu na makar hari tanun sipatu, tuk sada gobaran hadirion di halak Yahudi don, nama caileasi tutu. Na swadong dihadihana. Jala songonima di patuduhon si Johannes Padidi hadirion na tumibakon Jesus Mesias naneng ro siapudina. So ni donang di sada edete arong weden ka keluarga manang amai nai madok sonon. Kejujuran, ketulusan itu yang utama. Berarti hampir sidur hetora agak lomoro hata tu edete, ya. Kejujuran, ketulusan itu yang utama. Molo dia nak kana malo, na orang malo mari diau. Itu rosongon nahonaru tu roha, apalagi kita berumah tangga. Jadi molo tadok no aing hala Kristen na porsia nong pajupang dot Mesias nang rosia banua gijang manopot ngolutta makokop hita akan adangol na di bagasan dosa di bagasan hamatian hahulumon iko songon hadirion ni si Johannes Padidima lamar turun ni roha mahita di bagasan nguluong. Lam tapatuduhom ma parbuwe ni pajakonot tadi hata ni debata nong gabe daging di bagasa Tuhan Yesus Kristus adalah satu kepribadian yang memang di dalamnya kita senantiasa dibaharui oleh kuasa Roh Kudus. Asau nangadong dihita tubuh satya kamanginang gijang roha. Di hata batak bododok gijang rohana teal buririaninna. Bodoh hata kasar doi. Pugus do bayon ale setial buriran sehirana malu sehirana mora. Ya. Jadi na perjuru nuaing di suarahon hapapatar ni debata di bagasa Yesus Kristus. Maju hita asa parsidohot tita nangukap dalam sian banua gijang tu banua toru. Jala se banua toru tu banua gijang marhide-hide tu hata Yesus Kristus. Idu badok tu hata Yesus Kristus jor saplopat ay onomiate. Au do dalani dohot hasitongan dang adong nasa tuamai ia somarhite sianau. Jadi halak nong majalo Yesus di bagasan ngoluna na margugo marhuaso mengubah hadiriot tamare baruon parbuwe ni pangoloyoni parbuwe ni haporsioni parbuwe ni haburjutuai ikut totong matarida disikap perilaku ningulutta siganupari. Dak salah ita kamang margaya. Sotung tado dang riko margaya hala Kristen. Tetapi gaya yang kita lakukan, yang kita perlihatkan, biarlah itu senantiasa seturut dengan akal budi, perilaku, sikap hadirion nebar. Itu na perjuruan yang berengota sian jami taon.
molonunga tahilalanu aing roh di bata di bagasa Yesus Kristus ukap dalan siya banua gijang tu banua tora tu banua tonga manopot hita aha mana buita perbuehon diholong ni rohani di bata nong patar marhide Tuhan Yesus Kristus. Anggor ido siwa sakingani dak tama au makrahari tali sepatuna. Ima hadirion nama caita kas patuduhon pabua ibana suruan di debatado. Jalara kiatu mibbo suruan nama suru. Ido ibana di Yohanes 3:30. Angguau lamar met ma alayang go ibana lambalgama. Lapatan nama nang songo dia pia kaparbu ni panggulota lumobi hitak parhalado dang nagabe membuat sangat pitaduri. Alay naing marhite koloninian boy lam tarida pabua di pasangap diargai di batado hita diragam niak kaulaon di tongah-tongah ni huria di rumah tangga ni masyarakat di bangsa dot negara tong. Idu hatan itu hati Yesus Kristus. Akan apa tibo dirina si pauruo doi. Alay akan apa ruo dirina si patibo doi. Di nong roh tu hatta Yesus Kristus marhite hapa patarna. Iko lampatar manian hataridani ngulunya kana porsia si huton ibana sia tiki tu tiki sia tau tu taon saat dibaga seperti kiata nuengon. Ido hataridana totong tadokon molo debata dongata ise managabe alota. Jala song nido ne raja rapitido. Jahuba do si parmahanau dak dagamon tarsulat di tau hurangan nau. Jalana kita beginang marhite epistel Yesaya si. Nung ngahujogu harmu hama kadongan. Molo sapala di boto di jogu ar sasahala pataridahon nama cetak kasdo parniadaan jalatung di boto dia tusi taringo tu haruhaon. Songonido debata maradopo si Jakub. Laut iko songonima nian pakilalan hita na porsia ditada Tuhanido hita. Di boto Tuhanido hadiriok kurut hadiriotta songon halak na porsia si huton ibana. Atau ngaha manawita parbuih na kamanginang parbuihon ma natama naho bartulomo ni rohani di bata di bagasan akka perdalanan. Imana bui uno na perjulo si putih hatta si jamitau. Hato ruhon ni roha kejujuran na marlapatan molo manguna toddini Tuhani di bagasan hadiriota maka kita akan selalu mengaku bahwa hidup kita semakin dibaharui oleh Tuhan dan semakin diangkat Tuhan martabat kehidupan kita. Asa hala Kristen iko mampu jala margugo pataridahon kapasitas ningoluna. Ido akan dapat pudion moladong akka pejabat naneng menduduki akka keselon selalu dorong di si ujian ate. Taringot tu sikap ya, capability ninna, kapasitasna. Una kolon parbinotoan tibo alay sikap moral berlawanan. Una kola semangat tinggi alay pangulaw dangado. Jadi dihalak na martor ni roha na jujur say jupangan nido gugu mardapot tidok si Yesaya si songon pidong raja wali nalam habang marnako tugijang dang oluluja ibana. Jadi molo jujur hita di baga songoluta kamainang las di sido hilalauta padongan nion pangaramotion ni debata pabua ditatap Tuhanido hita diramoti Tuhanido hita diot Tuhanido hita dinasaragam ningoluta dot akana masa natadubi. Amin. Dan itu rame jamita de. Amin namang amit tonido. Hadak poleling merjamita atau patok mainan de di masa kobiton. Napadua ha taringo manueng dung di hati dakon si John sepadiri taringo tu Jesus madok di si ibana do hakim yang adil. Alane do nakidison ditikina purpuron nama. Bebeyon nama, saringon nama. Akan atutu mangihuton ibana totong taruli pasu-pasu las niroha. Alay halak namar si Paula,
holan merasa selamat doi, ala dakya memiliki keselamatan. Halak namar si Paula, holan memiliki gambaran bayangan doi, tetapi dia tidak pernah memiliki apa yang ada dalam bayangan pikirannya. Idon na parjulu berengot tarison, mulu jujur hita, lau sido hadiriot. Jala sudido halak makalo mohon na jujur. Alay budo dihasugo kalak na jujur. Dang buhay tari pengaruh no ni. Ujungnya ala dang buhay pengaruh dang dapotan di bana. Jadi dua tebereng desi. Orang yang jujur bisa juga semakin dikasihani, semakin disenangi, tetapi di sisi lain orang jujur juga mungkin semakin dibenci, semakin dijauhkan. Ala niahan akingani, ala taringot tu parutungan. Ang gua kena jujuri dang oleh merlekok-lekoki. Para puri na budaru bege barita taringot tu seorang pejabat lah di Bekasi kan. Isehita na sumanada wali kota Bekasi. Pak Rahmat Effendi ya. Memang kepada orang Kristen di Bekasi dia sangat antusias membantulah. Tetapi di luar itu ternyata ada hal-hal yang memang terselip. Ibana marhitia kaparat ba terjerumus do netutuai. Jalani memang perjuru tabereng di son, molo di hari dakko si Johannes dangawi, alena sinuru doau. Jalan masita kasdo isna marsuri bana, ima hakim yang adil, ibana do namano Tuhan, ngulu ni hajol maun, tu surgo manak Tuhan matean. Alang ko hita pastilah Kristen ay mo disukun, tu dia hodung mate ho, margugur hita mga lusi, arong go kendetitakan, tu dia hodung mate ho, alusima, namang lusot pita hohom, ala ragu hita. Ala tahilala, jala sudi taranuk kengunut taon, tung sotolap puro Tuhan masuk Tuhan rajon mi. Molo memang adong pengakuan na songoni, disido Tuhan temangula. Pengakuan itu adalah menjadi pintu yang utama bagi kita bertobat. Jala pengakuan di sana diri adalah pataridahon, pabuah balgado debata Yesus yang hadirion. Jala ibadah nama Tuhan ngulu ni jolma sahat Tuhan nguluan nama notong nahot rodi saliling dililing. Napa dua dia 122 ala mangakak turupuki apa nak kerja mitaku di taman mini tersudi utara pasa dang torucu ai 15 122. Alai alamar perdomuan tulan si John padiri do ulan itu hatta Yesus tadi da man di sinoengon dung tardidi Yesus didi si padidi mana jumpa kita siya kamanginang. Pataridaon hadirion ni Mesias Yesus na sinuru ni debata ima di bagasan pangoloion na makilala ibana sarupa do ibana do jolma. Ay jolma do ibana alay Tuhan do ibana. Haserepod do na nang berengot tarisi. Dangu bete ngau siya kamu akka jolma pardosay. Mortado bahasa na sederhana. Dus doa do tamu jolma. Alai sada para singana kamanginang, Yesus adalah Tuhan, tidak pernah dia berdosa. Molo jolma na nidi sampai didi akan merdosa doi mana pa di dosa. Alai tu hatta Yesus oleh bana nidi asa dihilali bana do jolma do songo kamu. Jala molo jolma do dilalamu murama hamu majakonau naga bisi palua. Jadi padidion najan Tuhan Yesus ima songon simbol ni kematian hama mati ni Yesus doi. Pabua padidioni adalah simbol kematian Yesus. Alai du karuari bana sepadina kingani Roma songon darapati songgop tu atas ni Tuhan Yesus. Jala terbigi mahata disi di ayat 40 jala kingani hodo anakku haholongani lomodo rohakku midaho. Omana menimbolon taringot tu kebangkitan haheheo. Asa diharoroni Yesus na perjulu di portibio terdiri bana nunga de patuduhan ikon boluson na duha mateang. Alai dung roha tani debata marhite toddi lau sima na menimbulkan ikon haluaon marhite hite hamamatemi adong ma kebangkitan. Lau salani matala kamanginang ukap ma surga banua gijang
tu portibio. Ala nunga di suru di bata, patar di bagasan Epifanias. Itu bari dok si Johannes, di Johannes 14 ayat onomi, audu dalani dohot hasitongan, dang adong nasahat tuamai, ia somar hitesi, sianau. Jadi dung marsaringar hata sian banua gijang hodo anak haholongani lomodo rohakku diho. Bukama persorata debata roga bejolma di bagasa Jesus jalan marhiti hajolmane Jesus gabe tadada ma Mesias si palua hita gabe adong madahita pakiri manamangulu Tuhan nguluan nama notto. Atok taripu majimeta kami nginang di minggu Epifania song. Ahama nanang hangulu honotta sejamita nakingani di bagasan tema Yesus anak ni debata. Yesus adalah anak Tuhan. Molo ima suara majutu hita marhite tema molo Yesus do anak ni debata ta perhatopot ta okku di bagasan dirita perjulura ki hudok kona kamanginang ikon parbuihonot ta do roha haserepon haudukon di persuruh ni debata tu hita. Imana perjul. Nunga sahatu dia haolota haudukon ni rohatta majalo dohot mangulahon lo menirohani debata. Yaki do kamanginang ador sota jalo tahun 2002 tado do Tuhan molotari para tahun 2002 berubah nama Allah. Akka ama madokon ikulam holong marohak kutua kainatta. Molo salilengonau olo songgak-songgak molo di lo suatu hado petari per 2002 pasokku mebah nasonggak-songgaki. Akenata tumatara idotong di bagas rohana molo pedang apala puas Tuhan molo dipate parhoau lam holong marohakku marida mataon nak pesipateku dimuru kiau nak pesipata hurang akka pacamotan si pakyok name di rumah tangga alai ala holong ni roham jala holong ni rohanami namarsari penamaranakon ikon berubah mahami jala totong mahami di bagasan asidot tolong ni roham. Saya yakin manginang semua kita bukan hanya orang tua tapi juga remaja anak-anak pasti ada satu credo pangakona songoni. Bila Tuhan memberikan waktu untuk melewati tahun 2001 kepada 2022. Mungkin dua kita masing mengatakan aku akan berubah, aku akan lebih baik. Lam ringkas nama tu gereja. Dapat masa Covid dang besai lomorohakku rupane lebih enak kalau di rumah nonton ibadah live streaming. Kalau beri kamu kamanginang kudono kudo ketat Tuhamu di Cipayungon. Dah semua kami di Taman Mini dan apalah ketat terbukti doi di masa Natal umum. Satu pertanyaan akhir tahun ini membludak ruasnya Taman Mini. Disukunya kadongan petugas. Asedihamu adong manarusi Katolik. Adong ma narusi Kuriaton. Alo woto hami adong kuota dihamu mungkin dang budison badang tamara lewatan hari Natal lodak tu gereja. Gabi gudang ma akka seruas ni huriat di luar ni rusiata naro tu Taman Mini. Nang akka danak pe HP sarupa dua akka manginang. Setiap minggu adong gue protokol kesehatan anak-anak 12 tahun ke bawah tidak bisa ke gereja. Jemaat yang sedang menunggu hasil swab dan merasa tidak sehat tidak diperbolehkan ke gereja. Ali wahama ala nirindu. Ya, apa seroh hati Tuhan ini? Ayah kopiti. Tergudang gua akalan sia maduk songoni. Iban alan sita mamine kamanginang selama Covid aktif doha medisan melaksanakan pertemuan setiap hari Rabu. Dan pola live streaming setiap hari Rabu lansia akan nama itu dong. Ba mungkin nasida alo pos rohana Tuhan ini ai sifat duk Tuhan ini asal apa di taroh akan macai haru tajum do Tuhan ini kan haru kami amak sonon inak sono perkembangan baru kesehatan salah padi taroh. Jadi labatanna dangna holan mangoloi semangat nasida yale tonggo aturan peraturannya molo dilanjutkan dilakukan PA berarti harus mengikuti protokol kesehatan. Memang di Indonesia dah doh. Hudula pedirata sudi. Atong taripu maka manginang jemitata si hanggulono tanah perjuru nak ibudokon ikon lampata renota do di tahun baru 2022
bahwa orang Kristen yang sudah ditebus oleh Yesus Kristus, termasuk mahita huria cipayung cilangkapon, di bagasan kejujuran hatoruhon dot hasarapon niroha, asa setotong marparbue ngulu taon, huria taon, tunahu malia kita. Imana perjulu. Napauduahon ikot tong ingotota, dang alani ulau tanadinggan mabakita malua sugut. Alay marhiti ulo naringgani, basa-basa do hita, ala nunga dilebata gugu tu hita. Aidok hatan tu hatan nakingani, Yesus sebagai hakim yang agung, dialah yang menentukan arah hidup kita. Tu surga do, manak tu narokku. Jadi kopos rohata mangasaho Yesus, ngolukku taripar Tuhan ngoluan nama notong, jala dibaga seperti kianak kana masaon, ramotan jala gonggong meni Tuhan ido ngolukku. Ina paduahon. Napatoluhan molo nungakap dalan sian banua gijak tu banua toru, dose banua toru tu banua gijak, marhiri tu hatta Yesus Kristus. Ahamana yang buwirit siya kamainang. Ikolam ta paringgas marohatta marsaur do Tuhan. Ikolam ta pakai maaka kesempatan do partikiani, gomos mangasao Tuhani, ay holan marhiti ibana do, taruli gogo, taruli pasu-pasu, jala malua hita, siragamnya kehamaulan aka parukilon tarupi, ditongani portibion. Di pasu-pasu tuan meta salut na mangula akolota, jala totong di baga salas niroha, mardongato Tuhani, say natulus jala tu pado ulota, gawi hasangapo di debata, pasu-pasu las niroha di hita, di keluarga, gereja, masyarakat, bangsa dohot negarata. Amin. Martang yang mahita. Nunga marsaringar hatam dabadia di minggu perjulu Epifania sadarion ali Tuhan. Patorakot taringot tu hadirion ina posom si Johannes Padidi. Natoruk rohana jala tau ibana ise ibana li Tuhan di rupamu. Jala ho bartu parsuromi di ulahon ibana akaulaon habal gonmu. Nang songonima ngulu nami ali Tuhan. Dinang hujako kami ho gabe Tuhan jala sepalua dihami. Pakiomu mahami tutu ali Tuhan gabe alatmu. Gabe dalanmu. Jala pasu-pasommu masudi akolon nami. Asalam marsanga marmulia ho. Jala las rohanami madalani aka aryari ninggulu nami. Laus dibagasani ali Tuhan dipodahoko do Tuhami. Dang alani gugu nami, dang alani pabehanan nami. Ubanahu jalohami hangoluan dot asini roham. Jalabuhi hami tu marpakire mana mangulus sogut. Di ujung ninggulu nami, tu surgu hasonangani dohami. Alai alani asi dot tolong ni roham nang hinokop muhami. Atong nang jamotonon nami ngulu nami ali Tuhan. Asa sahu parbuhu kami akka parbuhe natama. Natau gabe pasorho kami dot akadongan nami. Laucong ni malay Tuhan lam tarida ma harararat ni harajonmu. Ala dipakeho huriam marhiti koinonia. Marturia diakonia di tonga-tongani huriai. Jala dipakeho di jowa kerus ni huriam. Asa papatarhon nang roho jala nang patar harajonmu di tonga-tongani portibion. Ali Tuhan nang dibonan ni taunope ikodohon nami do debata baik dongami lau mangula ulonmu. Asa tiur hubare kami tuha perjalanan nami nang pe ikon berengon nami jala buluson nami do pe 200 ono marinari hobar tu pare tonga satahun tu 200 ono 5 hari. Dan aduk tuha tutu na hulum molo mardonga toko jala molo di parto di horo hami. Alai unang magijang rohanami alai Tuhan. Paserep jala patoruk rohanami. Madalani aka perjalanan nami. Jala mangasahu koma ngulu nami pasu-pasu maruham huriamon. Pasu-pasu aka perhaladu aka ruasna. Siada dana namet-met satu nama gudang. Lau mangalusi jujum alai Tuhan dot papatarhon. Lomo ni roham. Di tahun kesehatian tahun 2022 na niaturhon ni iduk ni hurianami. Sada mahami di bagasa pikiran, sada di bagasa pabahenan, lo sada ma di bagasan holong, mangula po jom muri hamili Tuhan, saliling di lo soro pahi manguru di hasya nganon. Sesa dosa nami, mariti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, martangiak kami Tuho. Amin. Ta puji Tuhata, los tapasahat ma piliata.
Ibu parjolo dung epipanyason, takasma di papatar tuhita, taringo tu hadirian Yesus Kristus, nasota sirang sia debata ama, dotod di parbadia. Si Johannes magabe si tiruon dihita, marhite asationon, hauduhon dohot hasitongan mangulahon pasuruan natu ibana, songoni manang hita, naing masatia di panjauan dohot pasuruan nasahat tuhita. Hapapatar ni Tuhan Yesus, patuduhon holong ni debata na tungbal gasidutu, marado pakidajol mana di bagasa dosa, dohot hahulumon. Kun ma piliata, ali di bata amanamina di Banua Gijang, hodo harorwani salut silaw na dinggan, dot na sa libasa na mauliutus, kupasatay masya na lilmi tuhami, pilihan nami tuho, say jalo may gabe uap na husus di julum, pasupasu may jalaramoti, asa parsya kami pilihan pati bulon harajonmu, ditong-atong ani huriam dohot di portibion. Buhay marohanami maritehi ditoddim, asalam utadahami gudang ni silol mi tuhami, asalam girgir hama dok moleati tuho, marhitehi di Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Debata amanyak ke hati uron, haroronyak ke dengan bahasa na mauliutus. Mauliate rohanami tuho, ala di papatar ho holong dot asini roham, marhite sian pangalihonmu, di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus, gabe jol mahumokopani. Kuidahami siani gudang ni holong ni roham, dang na hasuhatan bidangna dot gajangna, dang na terdudu bagasna, jaladang na terduduk tibuna. Ope pujun nami maho, alat bebicar ho bari tanauli tuhami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya si maroham sodangi mahami, lian matoddim patiuron rohanami, asa torak widahami, habal gonmu dohot panodang nasiak koi. Seleon maham, hami tu anakmu bain upani halu jonna, alantinaonna hangaluton humokopami. Asa matsohot tami mengulahud dosa, asa burju jala dolat tami marroha, pabua molate ni rohanami. Sa sungguli mauhiyam asa olo mangalion rohana dohot artana bi bai siluana tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papatar mabari tanauli tu halap si pilibegu dohot parugamo nasing. Asa marongoman na sidaroma dapotot panodang nang bicari. Salion hiras ni roha tuak ka parberi nauli. Asa hatop rarat bari tanauli tu ganup kuta naritanong on. Salion hapistara siya ko tuak ka panggogomi.
do tuakka raja, tuakka suruan na pinamakitna, asa dohot na sida patiurod dalan di baret nauli, say pauduk marohana sida, asarap pamyangoloy paret tani anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, amin. Aliaman nami na di banu agicam, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, sesaut malomo ni roham di banu tungaun, songon na di banu agicam, dan matuham sidereon hanguluan siapari, sesema dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan amar dosa Tuhami, unak kami tugidu pangujunan, palua mahamisian pangago. Mahamu di bagasad dame, jalohamuma pasu-pasu siatu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata mabohina tuho, jala di pasorhon madamena tutodim. Sian hami sarut na marhubas di pukul siya manugoton akamang pasahaton. Selamat hari Minggu marihita, tuhat tama mamas masuhita, tolhas tugar inganat tebik. Horas.